Chicos, estoy grabando debajo una lluvia. Grabando debajo una lluvia, chicos. Todo esto. Lo que está lloviendo. ¡Oh, está frío! Chicos, les voy a mostrar cómo llueve. ¿Dónde puedo dejar? A ver si graba, chicos. Qué bonito, chicos. ¿Se escuchan, no? Dios, hace tiempo que no me mojo. Qué bueno, chicos. Esperen que le voy a limpiar, que está muy mojada. Lo voy a dejar acá. No sé. Supongo que no cae gotas acá, ¿no? Ay, chicos, les voy a poner un poquito más de brillo. Qué bueno, chicos. Espero que me puedan escuchar porque no estoy hablando. Ahí está parando. Está empezando a poner más serio, chicos. Díganme que ven bien lo de acá, porque no se moje.
¡Qué loco! ¡Ah, me van a ver ahora! Ah, me voy a sacar la camisa. Uy, qué fría está la lluvia, chicos. ¡Hola, chicas! Ahora me voy a buscar mis chinelas. Chicos, me voy a poner buzo. Está muy fría. Me va a agarrar un hipotermia un poquito más. ¿Está loco? Miren cómo está el buzo. Todito mojado. No puede ser, está todito mojado el buzo. Chicos, llegó... Esperen. Llegó la hora. Ay, pero que está muy brilloso. Está muy brilloso, ¿no, chicos? Ahí está bien, me ven perfecto. Ay, pues yo no me llevo. Ahí está. Chicos, está re bueno. Acá hay un chorro. No, me voy a sacar el buzo mejor. Me saqué el buzo para mojarme acá en el chorro. Ay, está frío. Está frío el chorro. Uy, allá. Ay, qué lindo. Chico. El chorro este, ahí está, que ven. Está frío, un poquito más, agarra hipotermia, pero me voy a bañar en la lluvia mismo, ¿no? Uy. Oh. Ay, qué lindo. Está parando. Está parando, me voy a meter en el chorro. Ay, qué lindo. Hace tiempo que no me baño en la lluvia. Es lindo bañarse en la lluvia. Ahora es un peinado. Phil Foden. Phil Foden. Phil Foden. Ayer. Ah, no, está parando, chicos. Ah, está parando. Está parando, ¿qué más?
tiempo que no baño así en la lluvia. Ay, está parando de llover. Acá está mejor. Acá está mejor que hay un chorro. Uy, acá quita el chorro mejor. Estoy todito mojado. No está mala la lluvia. ¿Sabes qué hace? Y bien, pues no me baño. Así en la lluvia. Bueno, acá. Está bonita la lluvia. ¡Ay, ya comenzó! Shh, escuchen. Ven atrás. Uy, acá. Ay, si me pongo el buzo mejor. Ya está todo mojado, igual. No, pero sí, pero no. Está re buena el agua. No está mal el agua. Ah, miren, chicos, lo que aprendí. Escuchen. Estrellarme el hombro. Miren. ¿Vieron? Ah, qué lindo. Ay, está parando. Ah, no, qué masa. Ah, paró. ¿Qué masa que paró? Ahí.
más. Voy a esperar para que llegue. Uy, qué frío. La lluvia otra vez. Está bien bonita el agua. Está bien bonita, chicos, el agua. Está loco, estoy todo Chamile, aprieta acá. Que no se pausa. Lo vemos después si no se pausa. No se pausa, chicos. Voy a tener que hacer recorrido sin parar el video. Está loco, sí. Volvió la lluvia y con trueno. Un poquito igual. Pero con trueno. Listo, chicos, vamos a probar si volvió. No volvió. Miren. No volvió. Me está mojando, chicos. Un espejo. ¿Quiere ver un peinado malo? Perdón. No, ya se paró la lluvia. A esperar que vuelva la lluvia sentado. Uy, si nos sentamos en medio de la calle. Ah, sí, acá me voy. Esta es la calle, ¿no? Esta es la calle, ¿no? No nos vamos a sentar acá, claro. Nos vamos a sentar. A esperar a que vuelva la lluvia. La lluvia más bonita de todo el mundo. Miren cómo estoy. Todito mojado, no. Hay uno que dice que me parezco a Larín Junior. Que me parezco a Larín. Es verdad que me parezco a Larín. Yo creo que no. Bien. ¿Me parezco a Larín o no? Yo me pregunto, ¿por qué los ojos están acá si estoy mirando la cámara? Estoy mirando la cámara. Estoy mirando la cámara y me ponen los ojos para allá. Miren, me pongo así. Se me dio extraño eso, lo que hice las cámaras. Pero bueno, chicos, este video se terminó.
Terminó, dije. No terminó, chicos, por las dudas. Qué bueno, me quedaron las pestañas. ¿Vieron? Vamos a esperar. Vamos a esperar a que empiece a llover. Cooper. Me mira medio extraño ese perro, loco. Por lo menos me voy a reír. Que le tengo miedo. Mire, se viene para acá a morderme. Si no me muevo, no me ve. Si no me muevo, no me ve. Si no me muevo, no me... Ay, diantre, loco. Si no me muevo, no me ve. Si no me muevo, no me ve. Si me muevo, sí me ve. ¿Quieren ver oscuro? Así. Todo es oscuro, ¿no? Ahí viene. Ahí va. Listo, chicos, ya se puede facilito aguantar, ¿no? No fue facilito aguantar. Les voy a enseñar la sonrisa perfecta. Ahora sonríen. Son los dientes. Pongan el dedo. Y sacan el dedo sin mover los dientes. ¿Ok? En el caso voy a poner esto. Ahí viene un gato. Oh shit. Como que no vuelve la lluvia, ¿no? Estoy esperando la lluvia. Y no llega, vos. Estoy esperando la lluvia y no llega, vos. Estoy sacando la deshilidad. Miren las heridas que tengo. Ay, es muy pesado. Era mi amigo, pero él piensa que sigo siendo su amigo. Que siempre me jode para jugar, le digo que no. Sinceramente, le digo que no. Ya me volvió seguridad. Y allí está la hermana.